lelei, talitali fiefia kimoutolu ki he platform ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, hoko atu ai pē ʻetau ako, pea mei heʻene folofola, kuo ne teuteu maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. But before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking on the subscribe button below and follow us on our social media platforms, Facebook and Instagram, for daily devotions and more. Links are in the description box below. Ko e folofola ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke fai mei ai ʻetau vahevahe, pea ko ʻetau ako mei he ʻaho ko eni, ʻoku toʻo pē ia pea mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻevangeliō ko Maʻake, pea ko e vahe 10, veesi 35 ki he 45. Maʻake vahe 10, pea ko e veesi 35 ki he 45. ʻA ia ko e tefito e talanoa e ʻaho ko eni fakalūkufua, ko e ʻunuʻunu atu ʻa Sēmisi pea mo Sione, ko e ongo foha ʻo Sēpeti, ke fai ʻena kole ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fekauʻaki pea mo e nofo ʻi he toʻomataʻu, pea mo e toʻohema ʻo Sīsū ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae ke tau fononga pē ʻi he ngaahi veesi kotoa pē, hangē ko ʻetau anga maheni, ʻomai e ngaahi fekau, ʻomai e fakalotolahi, fakaloloto ai ʻetau ʻilo, pea mo ʻetau tui, kae meʻa tēpū tokonia kitautolu, kau malanga, kau mai, kau akonaki, kau maʻa kitautolu kotoa pē, ʻoku tau manako ke fanongoa ʻene folofola. Maʻake vahe 10, veesi 35 ki he 45, pehē hono fakalea, veesi 35, pea naʻe ʻomi kiate ia ʻa Sēmisi mo Sione ko e ongo foha ʻo Sēpeti, ʻo na pehē ki ai, Tangataʻeiki, ʻoku ma holi ke ke fai maʻamaua ha meʻa te ma kole atu. Veesi 36, pea pehē ʻe ia kiate kinaua, Ko e hā e meʻa ʻoku mo holi ke u fai maʻamoua? Veesi 37, pea na pehē ki ai, Tuku mai ke ma nofo, ko e taha ʻi ho toʻomataʻu, mo e taha ʻi ho toʻohema, ʻi haʻo ʻafio ho kolōlia. Mālie ʻaupito. Veesi 35 mo e veesi 37, tā ko e ʻuhinga eni naʻe ʻunuʻunu atu ai ʻa e ongo ako ko eni, ko e ongo tautehina ko eni, ko e ongo foha eni ʻo Sēpeti. Ko ʻena ʻunuʻunu atu eni ke talaange kia Sīsū, Sīsū ke ke tali muʻa ʻema kole ko eni, pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻIo, ko e hā e meʻa ʻoku mo kole, ko e hā e meʻa ʻoku mo fiemaʻu ke fai maʻa kimoua? Pea ko ʻena kole leva eni, ke ma nofo muʻa ʻi he toʻomataʻu pea mo e toʻohema ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi ha taimi te ne ʻafio ai ʻi hono kolōlia. Ko e fakalea ia ʻa Maʻake. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ʻa e fakalea ko eni, ʻuhinga taimi he ʻoku talanoa foki ʻa Sīsū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ki he puleʻanga kuo ne teuteu. Pea ko e kole ʻa e ongo tautehina ko eni ke na ō ʻo nofo takitaha, tokotaha ʻi toʻomataʻu, tokotaha ʻi toʻohema. Mālie pē ʻa e anga ʻena fakakaukau. Matamata pē tau ʻilo foki ʻe tautolu mei he Fuakava Motuʻa, ko e nofo he toʻohema pea mo e toʻomataʻu ʻo e Tamai, pe ko e ʻAlo, pe ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tokotaha toʻa pē. Ko e tokotaha ʻoku ne malava ha meʻa, powerful. Ko e tokotaha ko e ʻeikitau. Ko hono nima toʻomataʻu ia. Mālohi, kaukaua, pea ngeia, maʻu mafai. ʻA ia ko e faʻahinga tuʻunga ia ʻi hono fakamatala fakafuakava motuʻa e toʻohema pea mo e toʻomataʻu ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hēvani. Matamata nai ko e ʻalu atu ʻa e ongo tangata ni, ʻa e ongo tautehina ni, ko ʻena kole nai e meʻa ko ia ke fakamatala e toʻohema mo e toʻomataʻu, ke na hoko ko e ongo nima toʻomataʻu mo e nima toʻohema ia ʻo e ʻOtua, ʻo Sīsū Kalaisi haʻane ʻafio ʻi hono kolōlia. Kae ke tau hoko atu ki he talanoa ko eni ʻa Sīsū pea mo e ongo tautehina ko eni. Veesi 38, ka ka pehē ʻe Sīsū kiate kinaua, ʻOku ʻikai te mo ʻilo ʻa e meʻa ʻoku mo kole ki ai. He te mo lava koā ke inu ʻi he ipu ʻoku ou inu ai, pea pe ke papitaiso ʻi he papitaisoʻanga ʻoku ou papitaiso ai au? Tali ena ʻa Sīsū ki he siʻi fehuʻi, pea mo e fakaʻamu ʻa e ongo tangata ko eni. Talaange ʻe Sīsū, ʻOku mo ʻilo koā e meʻa ʻoku mo kole ki ai? He te mo lava koā ke inu ʻa e ipu ʻoku ou inu ai, pe ko e papitaisoʻanga ʻoku ou papitaiso ai? Meʻa ni ʻoku feinga ʻa Sīsū ke fakamahino ki he ongo tangata ni, ki he ongo tautehina ni, ʻoku mo ʻilo koā e meʻa ʻoku mo kole ki ai? ʻOku mahino kiate kimoua ʻa e kole ʻa e toʻohema pea mo e toʻomataʻu ʻo Sīsū he taimi te ne ʻafio ai ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻOku mahino kiate kimoua? Te mo lava nai ʻo inu ʻi ha ipu ʻoku inu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko ha papitaisoʻanga ʻoku papitaiso? Fakamahino kiate kitautolu ia, ko e meʻa ʻoku inu ai ʻa Sīsū, ko e ipu ʻoku inu ai ʻa Sīsū, ko e sevāniti falengamamahi ia. Ko e ipu ʻoku inu ai ʻa Sīsū, ko e ipu mala. Tau ʻilo ai tautolu mei he Fuakava Foʻou mo e Tohi Tapu. Ko e ipu mala ko ia, ko e angahala ia kitautolu faʻahinga tangata. Ko e angahala ia mo kitautolu naʻe tuku ke tautea, ka ko ia naʻa ne inu ʻa e ipu ko ia. Taimi he ngoue Ketisemani ne lotu ki he ʻEiki, pea folofola ʻa Sīsū, tautapa ki heʻene Tamai, he ʻikai te u paasi ʻa e ipu ko eni, kuo pau ke u inu ʻa e ipu mala ko ē. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ʻe Sīsū, te mo lava nai ʻo inu ʻa e ipu ko ia? Te mo lava nai ʻo fai e meʻa ko eni kuo hoko mai ai ki māmani ko eni, te mo lava ai? Ko e papitaiso ko ē ʻoku feinga ʻo talanoa ki ai ʻa Sīsū he hiki tohi ʻa Maʻake, ʻa e papitaisoʻanga ʻo Sīsū, ko e papitaisoʻanga ʻo Sīsū naʻe fakamahino ko e angahala ia. Naʻe ʻuhinga ko e fakamatala ʻo e papitaiso, ko e papitaiso ha taha ʻene angahala. Pea ko e papitaisoʻanga ʻa Sīsū naʻe ʻomai ʻa e angahala ʻa e tangata, neongo naʻe ʻikai ke angahala ʻa Sīsū, talanoa ki ai ʻa Paula heʻene ngaahi ʻipiseli. Neongo naʻe ʻikai ke ne ʻi ai haʻane angahala, ka naʻe ʻomai e angahala ʻa e tangata ʻo lau ia ko e angahala, ko e ʻuhinga ke apaapangofua, pea ke lava hotau feilaulau, pea ke lava ai hotau fakamolemole. Ko e papitaisoʻanga ia ʻa Sīsū. Meʻa naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻe ongo tangata, te mo lava nai ke mo inu e ipu ʻoku ou inu ai? Te mo lava nai ʻo papitaiso ʻi he papitaiso? Te mo lava nai e ngaahi meʻa ni? ʻIkai ke hoko atu ʻetau lau e ngaahi veesi. Mālie ʻaupito e anga, kamata ke nau ʻunuʻunu atu, ke feinga ʻa Sīsū ke fakamahino ki he ongo tautehina ko eni, ko e toʻomataʻu mo e toʻohema ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene ʻafio he kolōlia, ʻoku ʻi ai hono meʻa ʻona. ʻOku ʻi ai hono meʻa, ʻoku ʻikai ke te ʻalu pē kita ʻo kole. ʻOku ʻi ai e ngāue ke fai. Pau ke ʻi ai e ngāue, pau ke ʻi ai e passport ia ki ai, ke te ʻalu ʻo maʻu ʻa e ongo tuʻunga ko ia. Hoko mai ki he veesi 39. Pea na pehē ki ai, te ma lava pē. Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinaua, te mo inu pē ʻi he ipu ʻoku ou inu ai, pea te mo papitaiso pē ʻi he papitaisoʻanga ʻoku ou papitaiso ai. Ka ko e nofo ʻi hoku toʻomataʻu, pe ko hoku toʻohema, ʻoku ʻikai ʻaʻaku ke ʻatu ia, ka kiate kinautolu pē kuo teuteu ia ki ai. Mālie ʻaupito. Veesi 40, ka ko e nofo ki hoku toʻomataʻu pe ki hoku toʻohema, ʻoku ʻikai ʻaʻaku ke ʻatu ia, ka kiate kinautolu pē kuo teuteu ia ki ai. Mālie he veesi 39, feinga, talaange foki ʻe he ongo tautehina ni, talaange he ongo tautehina, ʻio, te ma lava pē, Sēmisi mo Sione, te ma lava pē ʻo inu ʻa e ipu pē, ʻio, pea talaange pē ʻe Sīsū, ʻio, ma lava pē ia. Meʻa mālie pea ʻomai ia kiate kitautolu, tau lava pē ke tau molomolo muivaʻe ʻi he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, ke tau inu ʻa e ngaahi ipu mamahi, ʻa ia eni ʻoku tau fai he māmani ko eni, talaki ʻene kosipeli, tau tuʻu mālohi, tuʻu kāivi he tuʻu e moʻoni e folofola, neongo e taukaeʻi kitautolu, neongo e lau mai, e huʻu mai e ngaahi ngahau kehekehe ki heʻetau moʻui, he ngāue ʻa e tēvolo, ko e ʻuhinga ko ʻetau talaki ʻa e moʻoni e folofola. Talamai ʻe Sīsū, ʻio, te tau lava pē, te mo lava pē, Sione mo Sēmisi, te mo lava pē ʻe kimoua. Ka ki he nofo ki hoku toʻomataʻu, ki he toʻomataʻu mo e toʻohema ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ʻaʻaku ia. ʻA ia ko e talanoa eni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ʻaʻaku, ʻuhinga eni ʻa Sīsū, talanoa ia ki he fakakaukau e ʻaho fakamui pe ko e ʻaho ʻe fakamaau ai ʻa māmani, ē? Esikatolosia, lea fakaako ia he ako Tohi Tapu, fekauʻaki pea mo e ʻaho te tau toe tuʻu hake ai, pea mo hifo mai kinautolu naʻe muʻomuʻa ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke fai e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Ko e ʻaho ia ʻoku talanoa ʻa Sīsū ki he ʻaho ko ē. Ko e meʻa ko ena ia ko e nofo ki hoku toʻomataʻu mo e toʻohema, ʻe ʻikai ʻaʻaku ia, ʻoku toki ʻoʻona ia maʻa e tokotaha te ne fai ʻa e fakamaau, pe ko e tuʻi fakamaau lahi. ʻE ʻoange ia maʻa kinautolu ʻoku ʻosi teuteu pē kinautolu ki ai. Kinautolu kuo nau ʻosi ui ki ai, ke nau nofo ʻi he toʻomataʻu pea mo e toʻohema ko ia. Meʻa ʻoku teʻeki ke mahino kiate kitautolu ki heni, pe ko e hā koā e qualifications, pe ko e hā koā e faʻahinga passport kiate ia, kiate koe, pe ko au, pe ko ha taha pē, ke ne nofo ʻi he toʻomataʻu pea mo e toʻohema. Teʻeki ke hanga ʻe Sīsū ia he ngaahi veesi ko eni ke fakamahino mai. Ko e meʻa pē ʻoku ne talamai, ʻio, te tau lava pē tautolu ʻo inu he ipu ʻoku inu ai, tau lava pē ʻo papitaiso he papitaisoʻanga ʻo Sīsū, ka ko e nofo ia ki he toʻomataʻu mo e toʻohema, ʻoku ʻosi poloʻi pea maʻa e kakai ʻoku teuteu kinautolu ki ai. ʻIkai ke ngata ai, ko e tokotaha kehe ia. ʻA ia ʻoku mahino talanoa ia, ko e tuʻi fakamaau lahi ʻo e ʻaho ko ia. Ko ia ia te ne hanga ʻo tala atu kiate kinautolu kuo teuteu ki ai, ke nau ʻalu ki he nofoʻanga, ke nau nofo ki he nofoʻanga toʻomataʻu, pea nofoʻanga toʻohema. Tau hoko mai leva ki heʻetau veesi 41, veesi 42, pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e toko 10, naʻa nau kamata ke ʻita ʻia Sēmisi mo Sione. Pea ui ange ʻa kinautolu ʻe Sīsū ʻo ne pehē ki ai, ʻOku mou ʻilo pē ko kimoutolu Ko kinautolu ʻoku lau ko e pule ʻo e kau Senitaile, ʻoku nau fakafieʻeiki ki he kakai, pea ko honau kau māʻolunga ʻoku nau fakamoʻulaloaʻi ʻa e kakai. ʻA ia, naʻe loto mamahi eni e toenga e kau ako he fanongo ki he meʻa ʻa e ongo tama ko eni, ē? Ongo tautehina ʻa ʻena hūhū hake pē, tokua ke kole, toʻomataʻu mo toe, hangē ko ē ʻoku na fiematamuʻa nai, ē? Pea kamata ke mumuhu eni e kau ako, pea ui atu ʻe Sīsū kinautolu pea nau ʻunuʻunu mai, veesi 42, pea talaange ʻe Sīsū, mou ʻilo, ʻa ia ko e talanoa eni ʻa Sīsū ia ki māmani. ʻOku mou ʻilo ʻa kinautolu ʻoku nau lau ko e pule kinautolu e kau Senitaile. ʻA kinautolu ʻoku lau ko e kau taki fakaemāmani. ʻA kinautolu ʻoku nau lau ko e kau pule. ʻI he nofoʻanga ko kinautolu ʻoku ʻi ai e mafai ʻi he māmani. ʻOku talamai ʻoku nau fakafieʻeiki ki he kakai. Pea ko honau kau māʻolunga ʻoku nau fakamoʻulaloaʻi e kakai. Talanoa ʻa Sīsū ia ki he māmani ko eni. Ki he meʻa ko eni ʻoku ui ko e taki, ui ko eni ko e mafai, ui ko eni ko e pule. ʻA ia ko eni feinga ki ai, ko e feinga maha, ko e tui, ko e naʻe fakakaukau ʻi he loto ʻo Sīsū, ko e meʻa naʻe feinga ki ai ʻa e ongo tautehina, ʻa Sione mo Sēmisi, ke na hoko ko ha pule, ke na hoko ko ha taki, ko e ʻuhinga foki ko e fakakaukau ia ʻo e toʻomataʻu mo e toʻohema ʻi māmani ko eni, ko e tokotaha ʻoku taki, tokotaha ʻoku pule. Pea talaange ʻe Sīsū, sio ko e pule eni. Pea mo e taki eni ʻi māmani, ko e toʻomataʻu eni mo e toʻohema eni ʻoku hoko ko ē ʻi māmani. Ko kinautolu eni ʻoku nau fakafieʻeiki ki he kakai. Ko kinautolu eni ʻoku nau fakamoʻulaloaʻi e kakai. ʻOku nau hiki kinautolu ki honau māʻolunga mo honau tuʻunga taki, ka ʻoku nau hanga ʻo fakamoʻulaloaʻi e kakai kotoa pē. ʻA e kau Senitaile, ʻa e kakai, lau ko ʻenau angahala, lau ko kinautolu ko e kau masiva, lau kinautolu ko e kau lōmekina, ko hai kinautolu, ʻoku nau ʻilo kinautolu he society, ko kimautolu ʻa e kau taki. Ko e mālie ia hono fekauʻi, ko e meʻa ena ʻoku ui ko e toʻohema mo e toʻomataʻu, ko e kau taki ia ʻo e māmani ko eni, fakaemāmani ko eni. Ko ʻene feinga ke mahino kia Sione mo Sēmisi ʻa e meʻa ʻoku na feinga ke kole, ʻa e toʻohema mo e toʻomataʻu ʻo Sīsū Kalaisi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau hoko mai leva ki heʻetau veesi 43, 44, 45, ko e veesi fakaʻosi. Ka ʻikai pehē ʻiate kimoutolu. Ka ko ia ʻoku ne holi ke hoko ko e lahi ʻiate kimoutolu, te ne nofo ko homou sevāniti. Pea ko ia ʻoku ne holi ke hoko ko homou tuʻukimuʻa, te ne nofo ko e tamaioʻeiki ki homou kotoa. Veesi 45, he ko e Fānautama ʻa Tangata foki naʻe ʻikai te ne haʻu ke maʻu sevāniti, ka ke sevāniti pē ʻe ia, pea ke ne tuku ʻene moʻui ke huhuʻi ʻaki ha tokolahi heʻene fetongi kinautolu. Sio ko ʻene toki mahino mai kia kitautolu. Toki hanga eni ʻe Sīsū ʻo fongi mai kitautolu he veesi 43, veesi 44, veesi 45. Ko e qualification, pe ko e passport ia ʻo e nofo ʻi he toʻomataʻu, pea mo e toʻohema ʻo Sīsū ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke te hoko kita ko e sevāniti. Ko e puleʻanga ia ʻo langi, ko e puleʻanga ia ʻo hēvani, ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua ʻa ia ʻoku ʻafio ai he taloni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e toʻomataʻu ia mo e toʻohema ai, pe ko e lahi, pe ko e pule, pe ko e powerful ia ai, ʻoku hoko ia ko e sevāniti. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau nofo tautolu ʻo mamata ai he māmani ko eni, ʻetau feinga ke holi ki muʻa, holi ki he toʻomataʻu mo e toʻohema, ʻa e fakakaukau fakamatelie ʻo e māmani ko eni. Tau fai ʻe tautolu ia ko e fakamoʻulaloaʻi ʻe tautolu e kakai. ʻOku tau hanga tautolu ʻo moloki pe lōmekina ʻa e kakai ʻo e society, kakai ʻo e siasi, pea naʻa mo e fāmili, naʻa mo e puleʻanga, mo e fonua ʻoku tau nofo ai. Meʻa ia ʻoku fai he kau taki. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fakamahino mai, ko e meʻa lelei pē ia. Meʻa lelei ʻetau aʻu ki he mafai pule, mo e mafai taki, mo e mafai ʻo e maʻu mafai ʻo e māmani ko eni. Ka ko e fakahinohino kitautolu mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke ne fakahinohino kitautolu ki māmani. Ko e taki ia mo e pule lelei taha, ʻa e tokotaha ʻoku nofo ko e sevāniti. ʻOku lea pē ki ai ʻa Sīsū, he ko ia te ne hākeakiʻi ia, ʻe tuku hifo, ʻe fakamoʻulaloaʻi ia. Ka ko ia ʻoku ne fakamoʻulaloaʻi, ʻe hākeakiʻi ia. Pea ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e feinga ia ʻa Sīsū ke mahino kia Sione mo Sēmisi, ko hoʻomo kole ʻa e puleʻanga ʻo hēvani, ʻoku mahino kiate kimoua ʻa e kole ʻa e puleʻanga ʻo hēvani, ʻa e toʻohema mo e toʻomataʻu ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau nofo tautolu ai ʻi he fakakaukau fakaemāmani, ʻikai ke hoko ia ʻi langi. Ko e lahi ia, mo e pule ia, mo e ngeia, mo e maʻu mafai ia ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e nofo ʻi he toʻomataʻu mo e toʻohema, ko e sevāniti ia. Ko e sevāniti falengamamahi ia. Pea fakaʻosi ʻaki ʻe Sīsū ʻene veesi 45, ʻo ne fakatatau pē kiate ia. He ko e Fānautama ʻa Tangata foki, naʻe ʻikai ke ne hoko mai au ki māmani ko eni ke kumi haʻaku kau sevāniti. Ka ko ʻeku hoko mai ki he māmani ko eni, ke hoko pē ʻa Sīsū ko e sevāniti ia. Tau ʻilo fakapapau, naʻa ne hoko mai, naʻa ne toʻo e konga taueli he pō pea hili e funa fai ai e ʻohomohe pea mo e ʻohomohe fakaʻosi pea teu ʻene pekia, talamai naʻa ne toʻo e konga taueli. Pea ko ʻene fakahinohino ia ke mou fufulu ʻaki homou ngaahi vaʻe, hūfanga he fakatapu. Ko ʻene fakahinohino ke mou hifo ki he māʻulalo taha, pea talamai ko e ʻofa taupotu taha ia ʻe ko Sīsū. Hifo ki he māʻulalo. Fānau tama ia ʻa tangata. Ko e toʻomataʻu ia pea mo e toʻohema ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku hoko ia ko e sevāniti ia. Ko e mālie pea u tui, ko e uho pē ia e tohi Maʻake. Veesi ki he veesi 45, veesi 43, 44, 45. Ko hono fakamahino ia, naʻa ku hoko mai ki māmani. Naʻe ʻikai ke u hoko mai au ke maʻu haku sevāniti. Hangē ko e ngaahi ʻaho ni, feinga e kau taki, tau feinga ke maʻu pē haʻatau kiʻi mafai, maʻu haʻatau pule, tau feinga ke haʻatau kau sevāniti, ha kakai ʻoku nau fakaongoongo mai kiate kitautolu, tau lea pē taha, tau puʻi pē taha, ʻikai ke, ko e taʻau ia e māmani ko eni. Meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe Sīsū ia ke tatafe mei he fakakaukau ʻa Sione mo Sēmisi, ʻoku ʻikai ke hoko ha meʻa pehē ia ʻi langi. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e toʻohema mo e toʻomataʻu ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, kuo pau ke te hoko kita ko e ngāue fakasevāniti. Pea u tui ko e fakamāʻopoʻopo pē ia ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Mālie ʻaupito. Mālie ʻaupito, ko e fakafofonga maʻu pē ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kaungā Kalisitiane. Tau hanga muʻa ke fakafaikehekeheʻi pē meʻa ia ʻo māmani, pea mo e meʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hoko mai ʻa Sīsū ia ki māmani ke ne haʻu ʻo talamai, ʻoku ʻikai ko au ia maʻa e māmani, ko au ia maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e māmani ia ko eni maʻa kitautolu tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū. Neongo tau nofo pea tau moʻui he māmani ko ē, ka ʻoku ʻikai ko e māmani ko eni ia ke tau ō mai ʻo nofo ai. Pea tau tui ki ai, pea tau nofo ai he fakakaukau fakaemāmani, matelie pea ʻauha pē ia. Ka ke manatuʻi, ko e talanoa ko eni ko e ngāue ʻa e angahala. Ko kitautolu ia ko ʻetau taau e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻomai pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, fakafou mai ʻene Tohi Tapu, ke fakahinohino fakaʻaho ʻaki pē kitautolu. ʻAlu atu ʻa Sione ko eni mo Sēmisi, tau fanongo ki he ʻaho ni, kole toʻomataʻu mo toʻohema, matamata ko ʻena fakakaukau ko e pule pe maʻu mafai, ʻo hangē ʻoku hoko ʻi māmani, talaange ʻe Sīsū ʻikai. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku hoko ia ʻi langi. Ko langi ia ko e toʻohema mo e toʻomataʻu ia. Ko e hoko ia ko e sevāniti. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa faingataʻa ʻaupito ia kiate kitautolu. ʻE kau taki, kau maʻu mafai, aʻu kiate kitautolu kau faifekau, kau sētuata, ʻoku ʻi ai e ngaahi mafai mo e ngaahi fatongia, meʻa lelei pē ia. Meʻa lelei, ko e meʻa kotoa foaki ʻe he ʻOtua ke fai ʻene ngāue ke langilangiʻia ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ke hoko ʻetau ngaahi mafai mo e taki ko ia ia, hangē ko e lea ʻa Sīsū he ʻaho ni, ke fakamoʻulaloaʻi ʻaki e kakai. Ke lōmekina ʻaki e kakai ʻi he siasi, ke lōmekina ʻaki e kakai ʻi he society. ʻIkai, ko e fakahinohino he ʻaho ni, ko kitautolu ʻa e taki, ko kitautolu ʻa e kau mafai, ko kitautolu ia ke nofo ko e sevāniti. ʻO hangē ko hai, ʻo hangē pē ko ia naʻe fakahinohino kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hoko mai ki māmani ko ē, ke foaki hono sino, pea mo hono taʻataʻa he funga e kolosi. ʻIkai ke hoko mai ia ke kumi haʻane kau sevāniti, pe ko haʻane kau sōtia. Ka ne hoko mai ko e sevāniti maʻa e tokotaha kotoa pē, lave ai koe, lave ai au. Pea ko e fakahinohino ia, pea ko e meʻa ia ke tonu ke malangaʻi he folofola ʻa e ʻaho ni. Ke fakamahino, ko ʻetau nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kau sevāniti taʻeʻaonga pē kitautolu. Tau fai pē ʻe tautolu e meʻa kuo ʻosi finangalo ki ai, naʻe tonu pē ke tau fai. Ko e fakalāngilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi ha ngāue te tau fai. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻaki e folofola ʻo e ʻaho ni, fai ʻaki e fakalotolahi, fakamahino pē ki heʻetau moʻui. Tā ko ʻetau moʻui ko e maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo e lahi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke tau hoko ko e sevāniti, ʻo hangē pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ʻe tāpuekina e folofola ʻo e ʻaho ko eni, fakamahuʻinga, pea fakamahino ke mau tā ko e maʻu ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, tā ko e lahi ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke mau hoko ko e moʻui fakasevāniti. Ngaohi ʻemau moʻui ke mau hoko ko e moʻui fakasevāniti, ke mau serve others, ke mau ʻofa ki he ʻOtua, mau ʻofa ki homau ngaahi kaungāʻapi, ha ha kiʻi ngāue ʻoku mau fai ke mau serve ai homau kaungā fononga, ʻo hangē pē ko ia naʻa ke fai Sīsū, ʻa hoʻo hoko mai ʻikai ke maʻu haʻo kau sevāniti, ka ne hoko mai ko e sevāniti, ke ke ʻave ʻemau ngaahi angahala ki he funga ʻo e kolosi, ka mau lau ai e kau pea mau kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tāpuekina e folofola ʻo e ʻaho ko eni, tāpuekina kinautolu ʻoku nau meʻa mai, siʻi kau malanga, kau akonaki, kau faifekau, kau sētuata, kau Kalisitiane ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ni, ʻo fongi ʻemau moʻui, tā ko ē ʻemau moʻui, ke mau sevāniti ʻi māmani, mau maʻu ʻa e lahi he puleʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko ia pē naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi hoʻo hoko mai ki māmani. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.